Salam. Shalom. Selamat hari Minggu bagi kita semua. Selamat hari Minggu. Minggu tasadarion ima minggu parmingguan ujung tahun parhuriaon. Dot parningotan di akana monding. Dengan tema Rodi salilina do pamaretaon do harajaon di bata dalam bahasa Indonesia. Kekuasaan dan kerajaan Allah tidak akan lenyap. Tertulis dalam kitab Daniel 7 ayat 9 sampai dengan 14. Taparade madirita martangi yang nahom mahita. Amin. Hamua kadongan na hinolongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sadarion saat mahita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Laos jari minggu sadarion patu pauta do parningotan dia kana monding dinasa tahun parhurianon. Molotung pedi patu pahuriata parningotanon. Na yang mengarahon roha dot haporsiata do marningot ujung ni lakata. Hita pe ikon monding do ditikina. Aidang adong dihita dison huta nahot. Pinu jima debata na toto mengaramoti jala magogoi hon hita mamolus rura partomisiani. Na marsal pua do aka taon, marsorin do aka namasa, alai nahot do anggohata ni tuata, baga-baga ni tuata Yesus Kristus mandok. Idama sai dongana kudo hamu rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Pakirimon na mangolo di perjumpangan ia kana porsea di harajion ni debata, ido tapatupa sadarion, atong tapuji ma tuhata maride mahita. Mandoro hakku tunasonani tuingana di tuhatai tanohon rodi sudena pangisinai susah sai susah rohaki marolo polo rohaki disurodi Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anana Tuhan Yesus Kristus dohot goarni ton di parbadia na tumo palangi do tanoon. Amin. Songon dudu do salu daging jala songon bunga-bunga ni dudu ti do salu tasangapon ni jolma. Nunga malos dudu ti jala nunga malos bunga-bungai. Alai na hot do hata ni Tuhani rodi saleleng ni lelengna. Sai burjuma hora sirasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akan mate do na mangulu. Hodo na punahami, manang mangulu manang mate pehami.
nang pemardalan hami dirurani lingguman ni hamatean, dang huhabiari hami pehamatean. Ai hodo dodongan nami, dang tartiop hamatean mangatanumani behami. Ai hodo Tuhan namin namakokop hami jala hodo napuna hami. Rohami nuaing mangido tuho, padumo mahami asa hobas madapoton ho marhite-hite pangoluan nami dihatam. Pahehe marohanai majakon dohot mangulahon na didokmu. Asa dohot hami pamonamu jala manean hanguluan na saleleng-leleng na. Amen. Patik ni debata di minggu ujung tahun parhuriaon sadarion dohot parningotan dia kanang monding sadarion ima konvensi HKBP Bindu 15 parningotan di namonding. Taha porsiai jala taha tidakon doha matiani ima ujung ningoli di jolma di Portubion. Maradian maibana sian sando ulaonna adong haluaon dia kana porsea pabua Yesus Kristus naong heido panguluhon jolmaisian namate. Ibano do Tuhan ni namangulu do namate. Tersurat di Rom 14 ayat 7, 1 ayat sia. Martua do namate di bagasan Tuhan ni nasatia ro di ujungna. Panggukapon 14 ayat 10 tolu. Martua do namate di bagasan Tuhan ni nasatia ro di ujungna. Di patupa huriaido parningotan dia kana monding lau padungohon ha porsiota marningot ajalta sandiri huhut padohoton pangkirimon di hamonangan ni Kristus manaluhon hamatean. Songoninang pakirimon di banua gijang sambolo di tondita dohot di hadodomu nina porsiaido Tuhan debata satu naro Yesus Kristus padua halihon. Marhite podaon taudol hondo pakirimon di halon di jolma sian akan namate di bagasan Yesus Kristus. Taalo do pikiran namandok boy namangulu manjalo pasoasu sian namate. Taalo do pikiran namandok pabuan hadong pardomuan di namate do namangulu. Marhite tangiang atau mendoakan arwah-arwah. Taalo do pikiran namandok ikut pajonjong tugu lau pasangapun namonding dalan pangalapan pasu-pasu tupino parna. Jala marite podaon tatulak do sude rumang ni nampado daon ni ugamo asipe lebiguon lumobi poda taringo tuton di namandok tading do ton di namatai jala ton di namatai gabe begu do sumangot di parningoton di namonding si paratiot do mandok mauliate tu debata di namarningot ulau nadenggan uju di nguluna alai dang namangigil pasu-pasu do tanda siar-siaran sian nang mondingi. Ido sahatna atong rap maidogo maita sian debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon mambar patik ni. Amen. Kuasa
Tato poti madosata nagodangi tu debata matangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang narodo hami tu jolom manopoti dodosanami nagodangi. Holan ala asini roham sambing do umbayan nahum rohanami ro tu adopanmu. Molo hingot hami akasi solhot nang dongan nami nang jumolo mondingi. Jojot doi mambayan hami tu matangi secara marsak. Adong musena mana butuh pede pandelean. Mabiar jala biahaton do hami ala jorbut ni hamatiani. Hape nunga ditaluan hoi jala monang doho. Ilo na jojot dang huha posi jala huha porsiai hami. Alani saya lehon madi hami ha porsiaon na togu jala sesa masalah uhud dosa nami. Asat tarpabongot ho hami sogo Tuhan nguluan na saleleng nileleng na. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Molo tung adong manang ise na mardosai adong do pangendiota diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Ibadah do pardengganan taringot tu dosata. Alain dada holan taringot tu dosata. Doh do taringot tu dosa ni salut portibion. Hasang apon ma di debata na di Gijang. Amin. Amin. Tagbege mahatani debata turpuk ni hari mingguan imana tersurat di pangukapun 10 sada ayat 15 1 10 sia. Tajahama marsikat soring. Dungi di palu suruan na papituhon masarunena jadi masa masuara nagogo di Banua Gijang aka di pandok nunga saha tutuhatai do tu Kristus nai harajao ni hasianganon. Bangkit raja maibana rodi saleleng-leleng na. Ia sintua na 24 na diadopan ni debata akan nama si hunduli habangsa nabe dipatukap ma bohi nasida uhud disomba ma debata. Nina nasida ma namandok mauliate do hami tuho ale Tuhan debata si gom-gom saluhut na mangolo nuaing nang najolo ala naung dialiton ho hagogomu na balgai jala ala naung bakit raja ho. Nunga tarimas aka bangso gabero na rimasmu dapat matiki nga naung mate asaninuan uhud mangalehon upatu aka kosom lima ka panurirang ni dohot aka nabadia aka nama kabiari goarmu aka na metmet rodi aka na balga uhud mangago aka na mangago tanoi. Dungi tarukap majoro ni debata na di Banua Gijangi gabe tarida mapoti parpadana na di joro nai jadi masa maaka hilap dohot suara ronggur dohot lalo nang ambolas na balga. Ido sahatna martua dua kana tumangingon hatani debata jala upeopsa. Amin.
Taha tindakon maha porsiatai songon na hita titakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargo na suatu dosan natu popalangi do tanoon. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imanan tidubuan di si Maria dan bagi kabean sianton di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuata na tumao na bernit di panguman ni silatus na mate terpaja lo ibana di hau pinor silang. Na tua tu bono turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon. Na mana itu surgo lau hundu tu siamu ni debata Jahoba amanai asodrusani. Di si maibana pemrosogo tu tanoon mangumi halak na mangulu doot na mate. Au porsia diton di porbadia yaladong seda huria na badia. Huria hato penyara Kristen akan na badia. Doot dia sesani dosa. Doot dihatai na mandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate. Doot di hanguluan na suara sudah. Amin.
sarta jemaat. Horas madihita salukna. Ujahau matiting di minggutas sadarion ima minggu pa 20 dung Trinitatis. Ima ujung tahun parhuriaun dohot parningotan dia kanaung moding minggu tanggal 24 November 2024 pukul 10 WIB. Na parjulu danak nasorang na di hari Sabtu tanggal 10 November 2024 nunga di basa-basa hotu atas sadada danak bawa tu keluarga amang Deni Chandra Manurung inang Gusti Renata Borusi Majutak ruas Dewalu bypass timur hipasdo dak danaki suang soni nang natorasna na paduahon minggu ujung tahun parhuriaun dohot parningotan diaka naung moding sadarion dipatu pada parmingguon ujung tahun parhuriaun dohot parningotan diaka naung moding na patuluhon pelean sosial huria di hari minggu sadarion papungu pelean sosial huria dohita di bagasan amplop nabotar tu keluarga inang Nyonya Ernawati Sitorus Boru Situmorang ruas ni de tolu dagu napau paton gotong royong pajongjong gaba-gaba di hari Senin tanggal 25 November 2024 pukul 10 WIB maringanan di gereja di Patu Padot gotong royong pajongjokon gaba-gaba alani binabotohon matu parhalado dohot keluarga rap dohot naposo asaro mandohoti ulauni palimahon perayaan apen dohot Natal parhalado di hari Jumat tanggal 20 November 2024 pukul 10 WIB maringanan di gereja di Patu Pado perayaan apen dohot Natal parhalado HKP Bandung pinabotohon matu sude parhalado na aktif dohot parhalado naung pensiun rap dohot keluarga dohot undangan kor naung tinodo asaroma madohoti perayani paunopon partangangan bulanan keluarga di hari Sabtu tanggal 30 November 2024 tapatu pado pertangangan bulanan keluarga dohot tema bungo jala manotong martangiang papituhon parmingguon keluarga nomor sada hari Minggu nanaingro tanggal sada Desember 2024 di parmingguon pukul pitu dot pukul 10 WIB gaduk rumah tangga madohoti parmingguon keluarga nomor dua di Pangido ganduk wek patu begeon puji-pujian marhitekor manang vokal grup Murtolu di sude parmingguon tapasahat ma amplop hamoleateon manang pelean bulanan keluargata napau paton parmingguon sekolah minggu pra remaja di padomu do parmingguon na magodang napau waluhon parhusoron parjamita dohot marageda saresot di hari Minggu nanaingro tanggal 1 Desember 2024 tapatu pado parhusoran parjamita dohot paragenda saresot HKBP Bandung Riau Marta Dinata na parpuri pasiahon informasi ya libur do kantor di hari Rabu tanggal 27 November tahun 2024 domu ulaon pilkada serentak songoni matiting di bagasan mingguta sadarion tuhat tama nama somasita amin.
Urian itu hata masuk mahitan waing tu acara parningotan diaka namoding. Tapara di madirita marete hita sian buku edo nomor 520. Hamua kadongan saha porsiaon di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Sadarion ingotot tado akadongata naung jumolo moding sian tongatongata di bagasan sataon parhuriaonon. Dang namadukari lungun manang sidangolok kita nuaing disi. Ay tapatu pape parningota dia kanong modingi napaingotok kita dui. Pabuahi tape moding domuse songod dongat tanaung modingi. Jala tahapor sihay do. Dada hamatean ujung ni pardalanata. Tungdalan hanguluad dui. Songon ni do ni Apostel Paulus tuhuria Korintus. Ay apala Tuhanima natuat sogot sian banua gijang. Mardongan suara ni situa ni suru-suruan ni debata. Dohot mardongan sarune ni debata, dungi hehe maju molo akan amate, akan namarhite hite Kristus. Akau maguar ni ruas ni huriata HKBP Bandung, namarujung ngolu di bagasan sataon parhuriaon, mamuka sian ari 26 November 2023, sahatu 23 November 2024. Naparjolo Ima Kesar Tulus Martogi Naiborhu, tubuh 20 sada Agustus 1955, moding Jumat 8 Desember 2023, umur 20 tahun 3 bulan, alamat Komplek Bumi Sariwangi 2 nomor 4, daerah Opat Sarbuncit. Napaduahon Ida Lumongga Boru Pasaribu,
Tubuh sada September 1937, moding Minggu 24 Desember 2020, umur 86 tahun 3 bulan, alamat Jalan Kendang nomor 2, daerah 5 Malabar. Napatuluhon Rusti Boru Sirait. Tubuh 30 sada Maret 1930 sia, moding Senin 8 Januari 2024, umur 84 tahun 10 bulan, alamat Jalan Guntur nomor 20, daerah 5 Malabar. Napaupaton Rauli Dameria Boru Pasaribu. Tubuh 17 November 1952, moding Jumat 12 Januari 2024, umur 71 tahun sabulan, alamat Jalan Taman Sari nomor 33A, daerah Tulu Dago. Napalimahon Situalet Kolpur Nawirawan Paimin Hasiholan Sibarani. Tubuh 2 Juni 1940 sada, moding Sabtu 27 Januari 2024, umur 82 tahun 7 bulan, alamat Jalan Sarijadi nomor 33, daerah Opat Sarbunci. Napaonopon Penti Hotnida Boru Tambunan. Tubuh 3 Februari 1900 lalu, moding Kamis 22 Februari 2024, umur 56 tahun, alamat Jalan Sanggar Kencana 12 nomor 3, daerah Walu Bypass Timur. Napapituhon Uliana Boru Lubat Tobing. Tubuh 12 November 1946, moding Sabtu 24 Februari 2024, umur 77 tahun 3 bulan, alamat Jalan Tata Surya nomor 104, daerah Walu Bypass Timur. Napawaluhon Jenny Kristina Boru Simatupang. Tubuh sia Juni 1930 sada, moding Selasa 16 April 2024, umur 52 tahun 10 bulan, alamat Jalan Pasang nomor 3, daerah Sada Riau Patra Komala. Napasiahon Romauli Boru Pasaribu. Tubuh 6 Juni 1940 sada, moding Jumat 10 sia April 2024, umur 82 tahun 10 bulan, alamat Jalan Riung Arum Raya nomor 21, daerah Walu Bypass Timur. Pasapuluhon Indra Sucahya Sianturi. Tubuh 10 Mei 1960 sada, moding Rabu 20 sia Mei 2024, umur 63 tahun, alamat Jalan Suka Aman nomor 2, Suka Aman 2 nomor 11, daerah Sada Riau Patra Komala. 10 sada Posman Manurung. Tubuh 20 sia Juli 1950 sada, moding Kamis 6 Juni 2024, umur 72 tahun 10 bulan, alamat Komplek Sukamenak Indan Blok A nomor 3, daerah Onom Bansel. 12 Nurhaida Boru Hutapea. Tubuh 7 November 1954, moding Sabtu 22 Juni 2024, umur 60 sia tahun 7 bulan, alamat Jalan Kencana Asri 1 Blok G nomor 12, Komplek Pandan Wangi, daerah 8 Bypass Timur. 10 Tolu Zionatan Gamelial Tambunan. Tubuh 10 Oktober 2020 Tolu, moding Kamis 27 Juni 2024, umur 8 bulan, alamat Jalan Suryalaya 5 nomor 5, daerah 5 Malabar. 14 Mutiara Boru Simanjuntak. Tubuh 6 September 1940, moding Senin 8 Juli 2024, umur 87 tahun 10 bulan, alamat Jalan Nyengseret
26898B daerah 6 Bansel. Pasa 15 Samson Ganda Juli Ardinata Silitonga. Tubuh 20 Juli 1975, moding Selasa sia Juli 2024, umur 40 sia tahun. Alamat Komplek Gria Caraka Blok D 37, Daerah 2 Antapani, Arcamanik. 10 onom Situa Dr. Palte Marulitua, Sitorus. Tubuh 27 Juni 1970, moding Jumat 2 Agustus 2024, umur 54 tahun. Alamat Jalan Jelita 2 nomor 54, Komplek Batu Manunggal Indah, Daerah Onom, Bansel. Pasa 10 Pituhon, Washington, Hutahayan. Tubuh 2 Februari 1942, moding Jumat 2 Agustus 2024, umur 82 tahun, 6 bulan. Alamat Jalan Cakrawala nomor 33, Perumahan Kopo Elok, Daerah 6, Bansel. Saplalu Situa Janner, Nababan. Tubuh 12 Maret 1976, moding Minggu 10 Sada Agustus 2024, umur 40 tahun, 5 bulan. Alamat Gedung Rukan Lantai 4, Daerah Riau, Patra, Komala. 10 Sia Jesajas Simanjuntak. Tubuh 2 Januari 1970 lalu, moding Kamis 5 September 2024, umur 26 tahun, 8 bulan. Alamat Jalan Geger Kalong Leban 2 nomor 3 Daerah 4 Sarbuncit. 20 Tiarma Boru Sitorus. Tubuh 17 Juni 1940 sia, moding Jumat 27 September 2024. Umur 75 tahun, 3 bulan. Alamat Jalan Cibleunjing Kolot nomor 44 Daerah 3 Dago. 20 Sada Tony Richard Hamonangan Sitorus. Tubuh 4 Januari 1947, moding Selasa Sada Oktober 2024, umur 57 tahun, 8 bulan. Alamat Jalan Sukasenang 5 nomor 10 Daerah Tolu Dago. Amanginang torob ni ruas ni huriat tanah marujung ngolu 520 sada halak. Ama sia halak, ina 10 halak, doli-doli sahalak, danak bawa sahalak. Nunga maradian nasida sian nasa ulaon na deportibion. Alay taingot ma, di bagasan pangaramotion ni debatado akai saluhutna. Ay Kristus do Tuhan ni namangolu dohot namate. Masih paidahan do muse akan aporsiai di hasonangani maredi.
Iko sudedo jolma mamolus hamateani. Dang mardia ibar manangisepe. Namekmet nang namagodang. Namora nang napogus. Nasangap nang nalea. Nagogo dohot nagale. Alayang gode bata dohot akana porsea. Mangoludo saleleng-leleng na. Didok di Pangukapot 20 ayat 12. Dungi huida ma akanaung matei. Akana mekmet nang akana balga. Jongjong di jolo ni habangsai. Jadi diukak mabuku. Dungi diukak masada buku na asing. Ima buku hangoluan. Gabe diuhumi ma akana matei marguru tunatar surat di bagasan akka bukui. Hobar tuna niula nasidabi. Atong riyama hita jongjong. Di bagasan uduk dohot serep niroha. Martangiang be mahita di bagasar rohata. Asa totong ingot tita pasahat to dirita tutuhata. Sahat rodi hasusudani bohal tabi. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, wingot hami do sadarion akadongan nami naung jumolo moding siak kami. Mauliate marohanami diho, ala ditubuhon ho di hami pakirimon na mangulu. Gabi partohap hami di hanguluan na sorasuda. Dada nama dele hami di hari parningotanon. Alay na malungod do kami di sabulon nito dinami. Nung nga torop dongan nami naong nialak mo. Tau si paingot do ujung nilaka nasida di hami. Bahen pakirimon di Tuhan Yesus di ujung nilaka nami. Apuli akana marsak roha. Dohot akana matean. Asa unang mga dungi jala madele na sida. Ajari jala pargogoy mahami. Marsi hohot di hapor siyaon na sitongi. Asa burju hami rasi rasa mate. Jala parjabbar ditupal hanguluani. Amen. Hudul mahamu. Marede hitahut mata pasahat peliat. Sadahut anama sayuri, sampulon ito kita doi, magasi debata.
hutan amat sayuri sambuloni tondita doi bagasmi debata amai di parade namonami sogoti surgoi Dameni debatana sumurung sian saluhut roha.
Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Kadamang dohot dainang haangkin na pinaribot. Hatani debata sitang ihonota di bagasan tikyon. Imana tersurat di Daniel bidupitu. Mamuk kamay siyan ayat sia sahatu ayat 14. Daniel bidupitu ayat sia sahatu ayat 14. Ujahama dihita. Sai hupanokno tidui paima di pajongjong akahabangsa. Jalahudul tusi ibana naso sudah arina. Ia pakaianna saksak do songon itak. Jala obuk niuluna songon hapas nabi nusur. Ia habangsana songon jilam-jilam ni api. Jala akka rodana songon api namar nala-nala. Ruar do sada sungai api. Jala mabaur sia nadopan namar ribu-ribu akka namar sobbatu ibana. Jala marloksa-loksa tidang di jolona marhaladui. Dungi terpasang maluluan jala terbuka akabuku. Jadi sai hupanokno timagu modang alani suara ni akahata najukat. Akka nahinatahon ni taduk. Sai huberengi ipai matarbunu binatangi jala pidom pamatangna. Jala di pasahat asa purunon na tuapi. Jala terap pasuhut paretasian binatang akan tinggali. Ainunga dibuhul tiki dohot jom ni ajal nasida. Dungi huida muse di bagasan akapangukapon borngin. Gabeida ma rosa halak marhite-hite obud di langiti. Songon anak ni jolma. Jala sahat ibana tu ibana naso sudah arina. Jala tarboan ibana tu jolona. Jala di basa-basahon matu ibana pamaretaon dohot hamuliaon. Dohot harajan. Dohot saluhut bangso. Home. Dohot halak parpakuling. Marragam-ragam marsobba tu ibana. Rodi saliling-liling na do pamaretaon. Naso tupa musat sian ibana. Harajaon na pe naso tupa pe saddo. Ido anggo saan. Hurian itu hatta masuk mahitan waing tubaga di bagasan tikyon tuminggu ujung tahun parhuriaon. Laos tapadomu di bagasan tikyon tu parningotan niaka namodik. Amanginang marhite-hite tema ni minggutta rodi saliling-liling na do pamaretao dohot harajaw ni debata kuasa, kekuasaan dan kerajaan Allah tidak akan lenyap. Dipaingot tita di tonga-tonga ni ngulutak. Naparjolo bohado panidang yommu taringot tu haporsiaommu tu debata. Di ujung ni minggutta sadarion dipaingot tita bohado panidang yommu taringot haporsiaommu tu debata. Napaduahon bohado haradeommu managam haroron itu hani songon sahalak naporseaho. Alanido hamuda kadamang dohod dainang koberengot taro di tonga-tonga ni pardalanan ni parnguluota di nasa taonon. Totu dada holan las niroha na jupak kita. Alay jupang tado arsak niroha.
Dada molo jumpa kita las ni rohai. Gabe dohonot tama. Dang roha matean. Di tonga-tonga ni nguluku. Manang molo jumpa kita arsak ni rohai. Pitor dohonot tama nalau mate na mahita. Belum tentu dohonot ta songoni ate. Alai pardalanan ni ngulutan na sa tao bolonon di tonga-tonga ni tahun parhuriau dipaingo dohita, apakah engkau membutuhkan Tuhan dalam kehidupanmu? Di hari kotoko do de bata di tonga-tonga ni ngulumon. Molo di hari kotoko songo dia do panidang yommu. Molo de bata di bagasan ngolum, jala ngolum di bagasan de bata. Ido na naing si pengoton na tuhita. Molo naing makatidakon hapor seaot tahita kesetiaan kita kepada Tuhan, kesetiaan kita akan iman kita. Daksai holan au porsea di pamangata alaikon hati dakonot tado au porsea marhite-hite pabahenata. Alani ikor rajumat tado hamu akamang. Molo ragu doho manang pos roham marhite-hite hapor seommu. Jangan dong boy hati dakonommu di tonga-tonga ni ngolum. Na boy ho pagajakon umurmu, na boy ho mangaleon hahi pason. Tu dirim, na boy ho mangaleon hahi pasot, tu dongammu na marsait, na boy ho mabain hangoluan, tu dongan na marsitahonon. Alai marhite-hite hapor seao ni kodohonot tado. Molo dipakulingi de batahita marhite-hite hatana ikor rajumatta ido na boy gabe hangoluatta. Jala mangolu hita di bagasa Tuhani, jala Tuhani di bagasa kita. Tidok hatana audo hawangguri hamudo ratingna. Ima hasadaon ya kana porsea dohot debata. Debata dohot akana porsea. Alani molo naing hati dakonommu ha porsea ommu di bagasan tikio jala rajumammu. Ise do nama baheng ngolumon boy hosongonon. Ado hangoluammu boy hosongonon. Ibana do hau angguri jalahita do ratingna. Molodung do sada hau anggur do ratingna jalamar perbue hau angguri dang mungkin be laos di panok noti hoi gabe jabu perbue ni angguri manang durian perbue ni angguri. Songon itu nang perngoluan ni jolma, molo de bata, mangolu di bagasa dirim, jala dirim di bagasa de bata, dang mabiar beho, mangapolokon hosom, late, pangiburu siya tonga-tonga ni ngolum. Dang mabiar beho, mangulahon na denggat di tonga-tonga ni ngolum. Ay nani halomohon ni rohani di bata nama, parbuehonommu di tonga-tonga ni ngolum, dang nani halomohon ni rohambe. Idoy bandai dokon hatani debata marhite-hite Johannesi digotap do akarating nasomar perbue. Dada holan digotap. Alai dibolokko ditutung. Alani hamu akadamang. Dangadong boy siyak kita be. Na manabay manangaha di tonga-tonga ni parngulot taon. Alay na naing dohonon na tuhita bohado hita lau makanguluhon hapor siyaota. Sada siyan bukwet detay boy doy gabe renungan di hita kamang.
di buku de nomor 724. Didok disi ahadu naung hubai Tuhan. Ahadu naung hubai Tuhan, ahadu naung hubai Tuhan. Sukum majo dirim. Bisa kita nyanyikan? 724. Taedehom majo sahalinai tatap matuhan di jolom nuaing di tikyon. Taedeho salinai. Amang dohotinang di perdalanan ni pernguluta. Ya dulu jaho. Alayang gode batadang loja mangaramoti nguluta. Mungkin dari antara kita terkadang menunda banyak hal yang seharusnya itu baik di hadapan Tuhan. Ale Tuhan, julu karejo maau. Muludung karejo wanon ringkas mau gawe mangajari sekolah minggu. Masuk mau kor ama, kor ina, naposo bulung. Mulu karejo Tuhan, huru pipiak kanapogus, gudang pehulia peleakku. Alay dung karejo ibana dipikiri mamuse. Neng manuhor jabu majuau, neng manuhor kendaraan majuau. Ngasibuk beau di kantor dangadong betikiku. Nang gua pala pertangyang ape. Ahado na hubae Tuhan. Alay boyaw sa hatu ujung ni tahun parhuriaw non. Kita lebih banyak menunda yang baik bagi sesama kita, kepada diri kita, terlebih kepada Tuhan. Tapi coba seandainya Tuhan menunda 1 jam pun napas kehidupan diberikan kepada kita. Otipe mago sian artana nisi pami. Otipe partikiamu mangabati hobor hatu parkarejoammu. Boy dodo honon ni pimpinammu tuh kenapa terlambat? Tidak bisa, alasan macet. Ahadona hubahe Tuhan. Kita diingatkan juga satu hal menjadi perenungan kita. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang diberikan Tuhan. Awali dari hal yang kecil. Tidak masalah bagi Tuhan. Jangan bermimpi sesuatu yang besar yang mau kau lakukan kepada Tuhan. Ternyata dari hal kecil pun kita tidak pernah melakukan apa-apa. Nabi naemu, tuang giku, nama meti, nama baik tuau doi. Boy dohita, burju tuna asing, HP tu diri tadang burju.
tu keluarga tadang burju, tu huriana asing, rikotia terberita hita, HP tu huriata, sampai mengemis si patah parhaladui, sampai mengemis si patah akar wasi, lahu mapain nadingka. Coba kita kembali melihat. Kalau Tuhan masih memberikan kesempatan kepada kita pada saat ini, katakan ahadonahu bahai Tuhan, aleunang sukun. Tapi nyatakan dengan satu perbuatan. Tedehom maju, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini adalah Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Amanginang heado pasu-pasu ngulum, heado gabe pasu-pasu ngulum, atau ketika kita melakukan yang baik, kita merasa rugi. Isi masya tonga-tonga tamang dohotinang naukia membuktihon, dung di pasahato piliamu di leoko partikiamu tutuhani, gabi marpugoso. Hatidako kamu maju, hatidako di bagasan tiki. Orang yang percaya mangolu di bagasan Kristus, Kristus di bagasan ngoluna, jangan dong nama katidako lapugos imana, la moto ibana, la mabiar ibana, mangalehon na denggan, bangulahon na denggan, jangan dong. Alai justru hamu akamang dohotinang ikor rajumatta do, puasa robiar di tonga-tongata. Di sido nakining naganggu doroham tu debata nama narihoko. Alani pake ngolumi laho patupahon nadenggan tu debata. Unang nadenggat tu dirim. Unang holan nadenggat tu dongammu. Alai pake dirimi patupahon nadenggat tu debata. Kesempatan melakukan yang terbaik mungkin hanya datang sekali. Aladang di botohobe ahana masa tutonga-tonga ningolum. Parningotan namoding mementumori. Ingot maari hamamatem. Dipaingot ari hamamatet taruhita totong. Dipaingot ngulut taruhita totong. Kamu kamang berek kamu sudi majuhita mabuka telapak di tangatai. Berek kamu adong do disi huruf M. Momentumori. Ate. Jadi telapak ni pak tau perong do disi na berbentuk M. Alani momentumori, ingatlah hari kematianmu. Mananga hape diulaho ikkom mati doho. Tua hape dilakaho ko ikkom mati doho. Ikko nadopamu doh hamatiani. Karena itu perjalanan hidup kita tidak hanya mengingatkan kita dengan satu tujuan, sukacita dan kebahagiaan, tetapi juga mengingatkan kita bahwa hidup kita akan menghadapi kematian. Hidup bendaidok RIP relakan ia pergi manang nai sepetaho. Ate.
Dang boy tio bom muhosam. Alani ikut dohonom mudo tutonga-tonga ningirim. Molo malua hosya parmara di paluas de bataho di bagasan tikion madalani ngulung-ngulung. Iko kamalete mudo saluhut ngulumi tu de batah. Karena itu kesempatan yang Tuhan berikan kepada kita pada saat ini adalah untuk mensyukuri segala kehidupan kita. Buahina Mei moludung masuk nomor mutunak kining 20 sadai. Manang tabenat tuari nomormu gabi 22. Anggo hami majahai hatok do. Ale anggo ho dang begiom mu behujaha hami. Bisa dileo debata tu hita hanguluani. Marparbui mahapor siauta. Bisa dileo debata tu hita hangoluhani ido nanaeng hata honon ni debata tu hita di bagasan tikion hati dakoma na hoddo rodi saleleng ni leleng na holong ni debata di tonga-tonga ni ngolum alai molo jolmai sai mu bau bado holong na tu debata alani unang ihuton na mu bau ba holong na tu debata. Payam madirim di Tuhani. Asamia Tuhani di bagasan dirim. Kalau Tuhan sudah mengatakan orang percaya itu bagaikan pohon anggur dengan rantingnya. Ise do bonana, ise do ratingna, nunga dihatao de batadisi. Nunga dihatao Tuhani di tonga-tonga ni ngoluta di tonga-tonga ni ujung di tao di bagasan tikion. Namia di bagasan damangi ido marparbuehon nadenggan. Alai akan asumian di bagasan damangi dakyai adong marparbuehon nadenggan. Alani hamu kadamang. Misteri kematian itu jawab pada saat ini. Mula kalansia sa idok-dok lansia ninna tertusurgu. Ate luar biasa do konsep ningulu nilak kalansion. Berbeda siya lansia kanasing. Anggo iro dia kahurian asing lansia ninna marhui-hui na rupe. Marhappy-happy. Alay anggo lansia ni huriat taon hulay dok lansia. Isi maparjulo borhat. Anggo yatong maolo betaralusan. Ate. Ise mahita na yung tusurgoy na sudero marturu. Alay ise maparjolo ina dongan na do itudu. Tatudu majo dirita. Ay manang nabehabe tusido hita. Dak kuburan na denggan mabay jaminan. Ate. Ido iban na ido edden ni halak batagi ujudi ngolukom manyan. Bahen akan nadenggan. Hati. Bahen manadenggat tu anak kommu. Alang adi bahen natorasta nadenggat tu hita. Habi terhuduk doi akan aposon anggosoro marminggon natoras nyop pedang ibahen nadenggat tu ibana. Alai ala rap do mana do natorasna patupahon na denggat di tonga-tonga ning uluna idu ban naro marmingguon. Alani radak sala say hulang yak kamang do tinang konsep ni akka halak bata nuaing mga luluy hela do buruna dang isukub dia ka rejona idia hutam alay sukun na manuaing ise do pad ditaresokmu. Ise situa wekmu. Anggo soy botoi itoridokdo mulak ko berarti dak per minggu. Alay mo lohidok ise do pad ditaresokmu. Pad dita albenar silain. Wah, utad dadui nabur judi itorin maka. Berarti sude hamu akaruas ni hagai bandungi nabur judo. Ay terhoma buam ma turia beta ho buruki buam ma. Ale mo lohidok dakku boto inna.
Sotung idegi hobi alaman ni jabukon ina. Holan ibay sonon sa tabi mo itor pananggana ro mangusir. Dang zaman na benuay. Songoni. Ale zaman na isema. Na marjamita na rimengui di garejam boleh na itor porsera makan atau rasi. Tuhan juga seperti itu. Ngaradeho, nungga Tuhan. Molodung doradeho. Haduam mahualapo. Iturin naka. Ale moloidok dang radedo piau. Atok mahoro. Ay mangulu pihotong do manabay hasusahan. Alaniya kadamang dohot dainang tadi saya katakan kematian sudah terjawab. Dang rimangam musongon nabinayan ni Pesalmeni itak ni 70 tahun, umur munuaing 50, berarti 20 tahun naik manguluaw. 70 tahun, umur munuaing 60 tahun, 12 bulan hurak sedari, berarti sogok mati na mau sotong nimmu. Sotong gabe stres so ido iban na so di baet de bata roha namar lomo-lomo ni roha tu jolmai. Ay bolo di baet do ngolu tao marlomo-lomo holan na stres do hita. Ngamora ho ibere ko namora si teres do. Ngapogos so ibere ko musin napogos gabe tubuh gincang ni roham. Ale di leo de bata do tu hita roha holong. Na barjolo makaholongi de bata. Maka ulungi dong tajolma yang mau kita nyatakan dalam kehidupan kita sebagai orang percaya adalah rodi saleleng nileleng nado huaso dot holong ni debata di tonga-tonga ni ngoluta. Alani saya ingot mamang tangami nadong angka nai manang tu dia ho ay kumate ro PHP au. Alani bayong kumanadingkan. Ido molomate hitay kun ipadumuhi. Asa di sido mementumuri nai. Ingot maari hamamatemi. Alani molodi ingot to ari hamamatem. Ula homa nadingkan. Amen. Martangnya. Maulihat madiho ale Tuhan. Pos dorohan nami di bagasan tikyon. Marhite asi dohot olong ni roham. Nunga di patol hasohami. Ujung tahun parhuriaw non. Alani masuk mahami ale Tuhan. Manomu-nomu ari harorom napaduahoni. Hatutu bumi ale Tuhan. Marhite-hite na masuk kami tuminggu apen. Alani paradi maroha dohot pikiran ngulu nami di bagasan todemi. Mauliante madiho ale Tuhan. Pasahaton nami matuho saluhut ngulu ni ruas ni huriam. Di bagasan tikyon molo tungadong ale Tuhan. Akasaruas ni huriamon na di bagasan parsahiton pamalum male Tuhan pasu-pasu akaubat si panganon na pinangan na sida mulu adong dope ale Tuhan sa tunga-tunga nami akasihutoko na totong lomos dope di hapor siyaon na totong patugu kami pay baru rohadohot pikiran nami ale Tuhan alanong nga di paingot to kami di bagasan tikyon marhite-hite hatam hodo na punahuaso dohot holong na marmahani ngulu nami sa darion ro di saleleng nileleng na. Jala hodo na punahami ale Tuhan. Jala rap dohot todo kami. Di inganan hasonangan ima surgo sa bulon ni ngulu nami. Alani pasu-pasu masalu ruas ni huriam. Luas mahami ale Tuhan. Mabuan baritam barita na ulii. Mabuan pasu-pasum siyan bagas joromon. Ala marhite-hite parsoran nami ditikyon. Puhapor siya kami. Roho mamasu-masu kami. Di bagasan Kristus Yesus. Amen. Marede hitahut mata pasahat peliat. Moloro panjoni Tuhan molo salpu tikion. Molo besar bintang sipai asih. Jala sahat matu ginjang akan hati nobusi. Doho tau dibantu hatta lautusi.
aurison. Di banyak lalu bebas mengahi tahun, para raton harajan mai totong. Haidung salpu tikion nama subetu surgoi, doho tau di bantu hak kalau tusi. Mojo ni Tuhan akagor di pustaha, di mana sini rohana, halus satu Tuhan aurison. Molo panconi Tuhan, molo salpu tikion, molo besar bintang si paiasi. Jala sahat matu ginjang akan hati nobusi, doho tau di bantu hat kalau tusi. Molo joni Tuhan akagor di pustaha, di mana sini rohana, halus satu Tuhan aurison. Molo dapat tiki hehe akan hati nobusi, idaon masida Tuhan Yesusi. Di pakuling di sarune lau manomu Tuhani, doho tau di bantu hatta lau tusi. Molo jon di Tuhan akagor di pustaha, di mana sini rohana, halus satu Tuhan aurison.
Baini o ale dongan ringgas bemahitaon Araraton arajana itotong Haidung saputikion masuk betu surgoi Doho tau dibantu hatta lautusi Molojo woni tuhata akago arni pustaha Dibana sini rohana Sesaku tuhaku odisa Maloro panjuni tuan molo saputikion Molo besar bintang si paiasi Jala sahat matu hijau akan hati nogusi Doho tau dibantu hatta lautusi Molojo woni tuhata akago warni pustaha Lebaina sini rohana alasaku alurang Sude mahita jongjong. Tapasahat mapiliata tuado pan ni debata martangyang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhut sileo-lehon nadinggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nileon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uam na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa uparhasyak kami pilihanon pati bulon narajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni sileo-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana di Ale Tuhan debata nasian nahinan jalan na manguluro di saleleng nililing na. Wingot tami sadarion akan namate siyak kami. Naong pajolohot tulabungmu. Dihodo anak Hisu ni banua gijang. Jala diukapodoi diaka na mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohan nami sadarion marningot ajal nami. Dohot haeheon ni daging diari sugut. Mauliate marohan nami tuho. Ala ditubuh hoko kami tupakirimon na mangulu. Gabe partohap hami di hanguluan na sorasuda. Dada nama dele hami diari parningotanon. Alay na malungod dong hami di sabulon ni tordinami. Nung ngatorop dongan nami naong nialakmu. Tau sipaingot do ujung nilaka na sida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilaka nami be. Say sungguh lima rohan nami be. Mabahen tiruan na denggat diak kapinopar nami. Saya po lima na marsak roha. Dohot akka namatean. Asaw nang mga dungi jalamadeli na sida. Say taiti marohan na sida mamereng do pagijang. Say lehon todim tuhami. Asa takas di hati dakot tuhami. Naung dohot dohami anakmu. Jalapaniat di arta na di banua gijangi. Say padao maganggu ni rohasya kami. Asa hot hapor siyaon nami maniop Tuhan Yesus si pangului. Adorang hubolu sami rura linggoman ni hamatiani. Molo homur mata nami be. Ukak mamata ni rohanami, asa takas ni ida dalat tuhasonangan. Molo halang dila nami, sobinoto be makuling, pargogoy mahami marhite-hite toddimi. Asa tarjuhok kami, ale amang, sahat tutangamu matodikku. Say pati urhia rohanami, asa hobas lakanami. Jala sonak kami laho mate, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
alea manami na di banua gijang, sapi narbadia maguarmu, sai ro maharajonmu, sai saut melomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesamadosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namardo satu hami, unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala di pasorhon madamena tutod di munabi. Amen. Selamat hari Minggu, jala selamat memasuki masa apen madihita di bagasan partikian naro. Horas madihita saluhutna.